Profesores voluntáriu husi eskola sira iha munisípiu Dili hahú hatama sira-nia dokumentus iha Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, liuhusi Diresaun Rekursus Umanus, ba programa Eskola iha Uma. Profesora voluntáriu Sabina Tae Salo ba STL iha edifísiu Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu Vila Verde, segunda ne'e dehan, sira husi eskola iha munisípiu Dili hahú hatama dokumentus iha Ministériu Edukasaun hodi konkorre vaga tinan kotuk nian. Oke, ami mai iha ne'e atu konkorre vaga, ida mak legalize, iha tinan kotuk, sira husi Ministériu Edukasaun atu bá verifika dadus, ida mak ami naran iha tiha ona. Agora sira tenke sai tiha, lori fila fali ba ami-nia eskola ida-idak. Ida-ne'e, loron ami mai atu konkorre vaga ami naran. Ba asuntu ne'e, Diretór Nasionál Rekursus Umanus Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, Justino Varela hateten, Eskola iha Uma ne'e realiza tanba polítika governu nian ba orsamentu retifikativu. Polítika governu ninian ba iha orsamentu retifikativu. I bainhira kuandu orsamentu retifikativu ne'e promulga husi Sua Exelénsia Señór Prezidente. Nia dehan ida-ne'e sei la publika ba públiku, tanba ida-ne'e fó ba profesores voluntáriu sira tuir lista ne'ebé mak mai husi eskola. Tuir planu sei rekruta ema hamutuk 500. Jacinta Sequeira, STL News.